Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг абон ӕгас дунейы бӕрӕг кӕнынц хӕхты бон. Снысан ӕй кодтой Иугонд Нациты Организацийы фӕндзай ӕвдӕм Генералон Ассамблейы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ бындуры уыд ацы экосистемӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ йын йӕ райрӕзтыл кусын. Уӕрӕсейы хохы рӕгътӕ арвы цъӕхмӕ кӕм фӕцыдысты, ахӕм рӕттӕ бирӕ ис. Бӕлвырдӕй дзургӕйӕ, хӕхбӕстӕ фенӕн ис нӕ бӕстӕйы 43 регионы. Хӕхтӕ канд рӕсугъд не сты, фӕлӕ ма сын ис практикон нысаниуӕг дӕр. Ирдӕй бӕрӕг дарынц бонахастыл, сты нуазыны доны ӕвидийгӕ ӕвӕрӕнтӕ, цӕуынц дзы ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ адӕмон хӕдзарадӕн. Уӕдӕ се хсӕн баулӕфынмӕ чи тырны, уыцы адӕмы та нымаддӕр ничи фӕуыдзӕн. Ӕмӕ кӕд Хуыцау хорзӕхтӕ уӕрста, уӕд дзы нӕ республикӕмӕ ӕрхауд дзаджджын хай. Уымӕн ӕмӕ мах хӕхтӕ Уӕрӕсейы тӕккӕ стырдӕр ӕмӕ аивдӕр чи у, уыдон сты. Кӕд Хуыцау бафӕнда, уӕд ма сӕ рӕхджы ноджы сӕрбӕрзонддӕр уыдзыстӕм. Куыд зонут, афтӕмӕй ныртӕккӕ нӕ республикӕйы хицауад кусы Цӕгат Ирыстоныл туристты иузӕрдион кӕныныл. Уый нысанӕн цалдӕр азмӕ Мамысонгомы хъуамӕ райрӕза афӕдзы дӕргъы йӕхимӕ чи лвасдзӕн, ахӕм курорт. Уӕвгӕ нӕм ныр дӕр ис уазӕг, тӕккӕ фыццаг кӕдӕм абалц кӕна, ахӕм рӕттӕ. Национ парк Алания райдайы ӕхсӕвы стъалыты дзирдзурмӕ кӕм сбон вӕййы адӕймагыл, уыцы ӕнӕвнӕлд кӕмттӕм.